batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloda Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze dec maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli. Dui din age yó onoráre hoilam, Allah hás gorí Bangladecor mutallek. Bangladecor maze ehón part dui ói giyé. Bout zone hoibe, hode Abu Majide hode nizor koumor báfa sinta no gorí Bangladecor oinno oinno decor kiyólla báfa sinta gora forer, en bout zone hoibo, lekin no mor báiyain. Hás gorí añára Rohingya koumolla buli Bangladec hoó de yián de asé ekkán beci dhoóñr ekkán Rohingya koumolla ekkán sahara. Beci dhoóñr ekkán sahara. Iín hoite gele beci lamba hoó foribo, iín buzáite gele beci deri buzá foribo, onora beci lamba hotá hoó foribo. Baiththá gorí añí onora duiyór hotá hoi. 1977 or maze zibá refugee óil, cúru refugee waz cúru óiya. Hobar refugee óiye só Bangladecor maze, zotobar refugee óiye, hétobar añáráre Bangladece zaga diyé, sáaijjo modot goijjé, bana sirif hókumote no, pablik yíattún aró beci goijjé aró. Onora gom gorí só. Ebbe din no óiye diya, 2017 maze refugee óiye de ahéri motto, yían uddá só. Kúla damaga ye UN e de asé, fisóttu hóbor fa de. Héttu modot aite aite Rohingya koum mori zaito ói. Zendilla gorí Bangladecor pablik ókkole Rohingya refugee maa boinain baf báiyain ókkol, gairor hoor uddá bout zone ani no fare, ítarare hín modot hone goijjé? Awwal pablik ókkole goijjé de. Pablik ókkolottu zattú ziyán asé. Deikké de no, onora ítara hín loiyóre, Arkanottu farai edde ítarare modot goríbolla buli yían maiti ari. Hodún Bangladecor pablik ókkole modot goijjé só. Ar ekkán hottú táibo, hóraf manúic ó táke, ze honó decor maze bála táke, hóraf ó táke. Mor báiyain, añára Bangladecor pablikor bonnai gorí no faijjí. Hókumot, ekella hókumot bodole. Hókumot hoó de íba de asé, e decor hálot loi. Tar decore tattú hefazot goríbolla, pablikore hefazot goríbolla, ítarattú de asé, kessú nuksan ó gora, uthá fore. Hár ekkánottu faida gorí no fare. Kessú faibolla buli kessú diya fore. Endilla ekkán word asé, kahani asé. کچھ پانے کے لیے کچھ دینا بھی پڑتا ہے۔ Endilla, mamala endilla. Añára etolla báiyain Bangladecor hókumotor pablikor bonnai gorí no faijjum. Te añí goto hailla ekkán message hoilam. Ehón Doctor Yunus sáb uçíyore Bangladecor maze part dui ói giyé goi. Yar age mamala no óiya. Ói zone gom gorí onora kiyal gorí só. Doctor Yunus sábore honó pablike, mani, bút diyore banaiyé de no. Íba uggwá yayi tamada, insan asuya yayi tamada. Ói zone, íbar zin baáror kanun ókkol asé, hín honódin íba báñgi no faribó, bodoli no faribó. Ó beçi zai ói de íba banai di giyé de kanun hín uore íbattú gorí za foribó. Decor bútore hodún ar hodún asé. Sodoril laine, oinno decor loi taallukator mani hínor mosala, endilla hodún asé. Hínore íba hín gorí faribó. Buijjó né? Ín goitté pablikor faida, decor faida, ín gorí faribó. Ar hodún kaida kanun bidec loiyóre de asé, yar agor hókumote gorí giyé de, zen ei Bangladec loi, India loi zin muaida ókkol óiye, Amerika loi zin muaida ókkol asé, oinno oinno dec loi zin muaida ókkol asé, hín íba báñgi no faribó. Kiyólla íbare pablike bút diyore banai de no. Buijjó né? Zotún fán íbare pablikore bút diyore, raza uggwá uçí no óiye, tún fán agor kanun íbare báñgi no faribó. Mesal onora dehá foribó óile, Bangladecore azad goijjé de Cek Mujibur Rahman, Allah yarhamu. Cek Mujibur Rahmane zin India loi de asé 25 bosór Allah hóbor solla agreement goijjíl. Bangladecottu Mamina Hak buli, añárar decor Mamina Hak buli bekkúne sino. Mamina Hak uddá buli trek buri buri niyó de Bangladecot. Kiyólla Bangladecottu India niyó de. India loi muaida goijjíl de Cek Mujibur Rahmane 25 bosór Allah, 25 bosór mane India háibo Bangladecottu, héndilla gorí. Buijjó né? Dec azad ói baade Cek Mujibur Rahmane decore azad goijjé íba. Buijjó né? Tóile íba azad gorí baade ó muaida zibá goijjíl íba, agreement zibá goijjíl India loi, íba báñgi no fare. Toi India izator maze Bangladecottu de asé, háite háite Mamina Hak uddá nito ói hoó de trek buri buri. Pablik tu ar bordac no óiye. Pablike bout gorí saiyé, India loi muaida goijjé de hín de asé cancel goráibolla, no fare. Ahér tu mojburan íbare mari féla foijjé, pablikottu. Hare, Cek Mujibur Rahmanore, Allah yarhamu, íbare mari félaiye. Íba honó hóraf goijjíl de no. Decore azad goríbolla buliyóre, íbattu kurbani diya foijjé de. Ekalla íba komzur hísabe, íbattu sahara lowa foijjé de. Modot lowa foijjé de Indiattu. Lekin Indiaye, íbaye nizor faida uthaibolla buli. Ekkán dhoóñr mosola accíl hísabe. Buijjó né, Bangladecóre hámaká alek gorí diya féla forer Pakistanottú. Indiyalla bóli gom gorí hótara. Indiyattú moksód yían accíl. Lekin Bangladecóttu moksód accíl de, añárar de asé, itará bicí zulum gorér. Bangali hísabe zatforot gorér añárar loi, endilla bura bura suluk ókkol gorér, bicí lamba kaháni ókkol onorá fúinno bálain. Tóile ítarattú yó Bangalittú yó de asé, Pakistanottú alek óibolla bóli zettó gorá forer, Indiya yó mouka faiyó. Indiyattú de, Bortaniyattú azad óiye lóti Pakistan Indiya ei mocakil iín asé. Buijjó né? Tóile Indiyattú de hámaká alek gorí féla forer hísabe. Te íte Indiya ei mosola hál ói goijjé. Cek Mujibur Rahman ttu Bangladec alek gorá forer, Indiyattú Pakistanore duñra forer hísabe de asé. Íba muaida goijjé Cek Mujibur Rahmane giya loiyóre, Indiya loi. Goríyore 25 bosór ola goijjíl hoi de fúndilam. Tóile dec Bangladec azad ói baade ei Bangladecóttu Mamina Hagudda bóle trak bóri bóri nitoi Indiyaye. Ere nite nite ar baki nai de Mamina Hagudda nitoi hoódde. Tóile iín pablikottu bordac no óiye. Pablike bout hoi zaiye. Cek Mujibur Rahmane Indiya loi de asé endilla no. Indiya loi de muaida goijjé ar age agreement asé. Indiya hoódde añálla kagos asé. Buijjó né? Tóile tar baade mojburan zettót maze agreement goijjé de, cancel gorí no farer. Cek Mujibur Rahmanore mari féla óiye de yían olla. Hotá buijjó né? Toi yá yó mor báiyain, ehón Daktor Yunus sáb. Daktor Yunusore hono pablike hono bót diyóre banai de no. Íba uggúa sóoñ, mane, háres, uggúa kéiñsong. Uggúa kéiñsong, mane, uggúa sóoñ, sóoñdar. Toi íba agor kanun ín bái no farer. Kiyólla hín íba yé goijjé de no. Yar agor hókum dai íba yé goijjé de. Kanun yían añára honódin bái no fari íba yé. Zododin mane ar uggúa raza pablike de asé bót diyóre no bana. Buijjó né? Yar baade yó zodi Daktor Yunus sábe zodi lamba thaim loi tui endilla solodde endilla salaile, Daktor Yunus sábor uore janor hótara asé. Kiyólla hálot endilla ói giyé de. Bangladec azad óiye lóti, Amerikaye adda tuadde Bangladecóttu Amerikar mosola hásil goríbolla. Te Bangladecór hókumot razi no, pablik razi no accíl. Te aijja Daktor Yunus sáb uçiyóre de asé, mojburan ói giyé goi. Hálotor uore, ek dhákottu Rohingyar mosola, ar dhákottu India, ar dhákottu China. Buijjó né? Te Indiaye modot diyóre Bangladec azad goráiye, Indiar gán fúna forer. Toi China ekkán veto power ola dec, ekkán super power. Toi Chinaye de asé Bangladecóre bout kessú gorí diyé, mumkin dibo yó. Chinar loi yó hár raká forer. Amerika, Amerika duniyar uggúa kúla tamagar sala de, duniyar de asé injom gorédde manúic, dec yián, super power. Tarár hotá fúna forer, duniyar loi mili táka forer. Bangladec ekkán mazé, tin dhákottu Yahudi Nasarar dec, kuffar ókkolor dec, duin dhákottu bara doriya. Ere dháke a tañá asé, honokkán sára loi bóle dehá de nai. Pakistan bout dur ói giyói. Buijjó né? Pakistan alek ói bout dur ói giyói. Tóile Pakistanor modot loi no farer. Mazottu India. Tóile ehón keén goríbo? Tóile íbattu mojburan giyaré Amerikare zaga diya foijjé. Sine ehón diya no fúna forer. Buijjó né? Sinar dóra goijjé de onora deikkó. Tóile ehón zettót mazé Amerika Bangladecór mazé goillé goi, Amerika ziba Jamaat Islam accíl party, íba Daktor Yunusor kélaf ói giyé goi. Dehó de no onora hálot. Jamaat Islam Daktor Yunusor kélaf ói giyé goi. Tóile ehón íba ziba ói aiyér Bangladecólla gom gorí hótara. Gom gorí hótara iín, añí yar age hoilam. Rohingyar mosola eddíke rakó ehón. Bangladecór mazé ziba ói aiyér, ek dhákottu ek firga óiye de Amerikan bolok, ar ek firga óiye de Raciyan bolok. Cina bolok mani Raciyan bolok. Tóile emotto Bangladecór hálot age de ehón dóilla óibo. Ehón só, Jamaat Islam moidanot lami giyé goi. Daktor Yunusolla bóli re, íba janor uddá hótara mumkin. Háleke íbar ehón pablike bót diyóre banai de no sai, íba uggúa búla wala manúic. Hotá buijjó né? Ehón hálot dekí de mor bái, en mumkin de ere hondilla, iín Allah bade hoikka hoi no fare, gaibore Allah bade no zane, honikka no zane. Lekin dekí de hálot loi hoi de riya. Bangladec de asé tobah borbad óibar alamot. Ziyán añára Rohingya ókkole no sai, hás gorí añí oinno koumor hotá no hoir. Bangladec añáralla buli, Rohingya koumolla buli ekkán, wallahi lazim, maa bafor gór, en hoi añí. Rohingyalla buli ekkán maa bafor gór, tara loibolla, badolla, buijjó né? Tóile etolla hoidde añára uán no sai, Bangladec tobah de, borbad de, tukura de, iyan no sai, ba zekkol. Iín ehón hálot hondilla giyé hobor né, Bangladec de asé tobah borbad ói zaibo, Ukraine boni zaibo, Ukraine boni zaibo goi. Endilla hálot óiye, sirif iín kiyór zoriya hobor né? Bana sirif Amerika golonor zoriya. Amerika golonor zoriya iín óiye diya. Buijjó né? Amerika ze zagat goille tobah de borbad gorí dile nele de. Ar mosola hál gorí no de, adá adi maze félai dagoi. Baki Amerikare support goille hín hálot hondilla óiye oinno oinno zaga maze deikkó onora. Buijjó né? Añí barbar dehá no dir, oinno oinno zaga maze deikkó. Amerikar moksod hásil moto Amerika zaiboi. Bade iínore durot félai zaibo goi. Buijjó né? Endilla gorí itarar hálot hondilla, iín hondilla Afganistanor mosola asó. Cambodia, Vietnam olla, añí yar age hoilam onora asó. Buijjó né? Endilla aró oinno oinno zagat dai de asé. Toi hoóidde beén, Yukreinor mosola só. Toi ehóno Bangladecór maze hálot íba óibar obosta de, hétolla hoóidde mor báiyain, Bangladecór hálot mumkin zai, beci óile beci háraf ói zaibou. Allah no gorouk, añára yián no sai, Rohingya koume Bangladec tobah borbad ódde yián no sai. Toi ehón saidde Buddhist ókkole, mani ítarar zane, mani foran di laiggé. Amerikare hátot loi Moge, Indiyare, Amerikare, Bangladecór armire hátot loiyóre Arkanore Mogor dec banai, de asé Bangladecóttu fini foijjonto yián hái felaibou. Buijjó né? Iín dekér, Jamaat Islami iín dekér, hétolla moidanor maze lamiyóre Daktor Yunusor de asé hélaf abas tulédde. Buijjó né? Daktor Yunusor mumkin zai zanor uore hótora óibo. Allah no gorouk, íbare Allah hefazot gorouk. Toi baki mumkin hondilla hodin Allahu alam, Bangladecór hálot dekíyore ehón nizor, añárar nizor koumor de asé, ei hín forai giyói. Buijjó né? Ehón Bangladecór hálot beci háraf. Bekkúne dua goijjó mor báiyain, Bangladecóre Allah de asé, fosádottu basai raké fán, Bangladec de asé thukura óde, éttu Allah de basai raké fán, Bangladecóre Allah hefazot goré fán. Ar Rohingya koumolla buli dua goriba, ar de asé Rohingyar murubbi ókkol zin bonoiye Bangladecór maze, inolla dua goriba, Allah taala reha gori dibálla. Mor báiyain, hálot mumkin beci háraf. Toi fottí din hoóide hotá yián, ó Rohingya ókkol, honó uggúa insane tuáñre maitto aiyér, íbar átor maze laçí asé, onorár átor maze laçí táka foribó. Onorár átor maze laçí táka foribó. Tuñí laçír juab zodi laçí loi no dór de óile, tuñí mair háiba. E wokto íba endilla, ehón solodde dour íba endilla. Tuáñr átor maze kissú no táile tuáñre honóki dam no dibó, tuñí hámaha fiça háiba de. Buijjó né? Hétolla hoóidde, mor báiyain, Rohingya koum, kissú laçí súça nizor tákibálla kucíc goró. Ar laçí súçar party zennú asé, Rohingyar hókor jomaat, íbare aró mozbut goríbolla kucíc goró. Lidar, murubbi mone hoilé 50 guzori zogói. Lekin añáráttu jomaat íbare zetót mozbut gorá foribó de, kiyólla laçír juab laçí loi di fara fán, mumkin hálot beci háraf óiye de hétolla. Noile át bóut di fiça háwa foribó. Noile át bóut diyóre fiça háwa foribó Rohingyattú, buijjó? Yad raikké mor báiyain, Allah hefazot goró bekkúnore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.